Сэтинньи 16 күнүгэр Дмитрий Медведев эбии бу испииһэккэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэни эбэн биэрбитэ дойду олохтоохторун үөрүүлэрин үксэттэ. Наһаа үчүгэй дии. Аха. Дьоҥҥо көмө элбэх оҕолоох ыалга государство көмөлөһөрө үчүгэй бөҕө буолаат. Туһаммыт киһи үчүгэй баа буолуо Ханна Санкт-Петербурга иһин оҕолору просвещайдыы музейдары кэрийэ барбыта. Бэйэм биир оҕолоохпун, оттон субсидированный билеттер бааллар олус син үчүгэй. Түбэт бөҕө буолла же. Төрүт итинниктэр элбэх буолаллар буоллар дессе. Элбэх оҕолоох дьону өйөбүл, өйөбүл тирэх буолар буолла же. Наһаа үчүгэй. Дессе даҕаны итинник дэлэйэ турду. Наһаа үчүгэй же. Би барыа этибит. Многодетный семья. А? Үс оҕолоох. Хаата Бриханскийга барыа этибит дойдубутугар. Үчүй Билбэппин оттон дьоннор если оҕолору иҥэмтитэ барар буолтарына субсидированныйын туттарыларыгар үчүгэй буоллаа дии. Үчүгэй буоллаа дии, элбэх оҕолоох ыалга көмө буолар буоллаа дии. Холобура студеннардаах эн дьоҥҥо да оҕолоро манна үөрэммэт буоллаҕына, соҕуруу дойдуга үөрэнэр оҕолор оҕолордоох дьоҥҥо үчүгэй. Онон үс эбэтэр онтон элбэх оҕолоох ыал бу чэпчэтиинэн төгүрүк сыл устата туһаныахтара. Ол эрэн сокуоҥҥа ыйылларынан элбэх оҕолоох ыал дастабырыанньата ким аатыгар суруллубут да, ол чилиэн эрэ туһанар бырааптаныаҕа. Арассыыйа Федерациятын салалтата бу саҥа сокуоҥҥа олоҕуран, Росавиацияҕа үп көрөн номнуо 4 000 ахсааннаах субсидиялаах билиэттэр атыыга таҕыстылар. Саха сирин иһигэр бу программанан Якутия авиакомпания үлэлэһиэҕэ. Аня Васильева, Александр Слепцов. Саҥа күн, Дьокуускай.